Абон ӕппӕт дунейы дӕр у сӕкӕрнизимӕ тох кӕныны бон. Фӕстаг азты низ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕны. Цӕгат Ирыстоны дӕр диабет кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Фӕлӕ йӕ нырыккон технологиты руаджы дохтыртӕ арӕхдӕр ӕмӕ ӕнцондӕрӕй рабӕрӕг кӕнынц. Уымӕй уӕлдай сӕкӕрнизы ныхмӕ хостӕй дӕр регион цух не ййафы. Беслӕны медицинон центры бындурыл цы диабеты скъола кусы, уый бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Беслӕны медицинон центры Лариса Грязюкова йе нӕниздзинады уавӕр алы лыстӕгдзинады онг дӕр сбӕрӕг кӕны. Ныр 40 азы дӕргъы тох кӕны сӕкӕрнизимӕ. Йӕхӕдӕг дӕр дохтыр у, дзӕбӕх кӕны сабиты. Уый тыххӕй медицинон кусджыты амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕны ӕнӕаиппӕй. Существуют стандарты ежегодной госпитализации, и я считаю, что это очень продуманно и очень правильно. Вот в этом центре я уже несколько лет ежегодно. Почему? Потому что здесь профессионалы высокого качества. Ам низимӕ тохы пайда кӕнынц нырыккон техникӕйӕ. Лабораторийы иртӕстытӕ иу уысм дӕр не рлӕууынц. Пациентты сын фидын нӕ хъӕуы. Медицинон гарз туджы сӕкӕры ӕмвӕзад бонмӕ бӕрӕг кӕны 200 хаттӕй фылдӕр. Афтӕ дохтыртӕ низы цыд сбӕлвырд кӕнынц. Данные в режиме онлайн передаются на экран помпы. Пациент вовремя успевает отреагировать на снижение сахара крови и на повышение гликемии. Какой там у меня сахар? В настоящее время у пациентки сахар 8. Вариабельность гликемии в течение дня не более 4 миллимоль. Замечательно. И я могу посмотреть, что в течение дня он у меня повышался. Медицинон кусджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдоны нымӕц дунейы фылдӕр кӕны. Бирӕ адӕм сӕ боны фылдӕр хай куысты фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвитынц бадгӕйӕ, арӕх ивы зӕрдӕйы ахаст, бирӕтӕн та сӕ боны хӕрды пайдайаг хойрӕгты бӕрц гыццыл у. Ӕппӕт ӕууӕлты тыххӕй дӕр диабеты скъолайы дохтыртӕ дзурынц ӕнцонӕмбарӕн хуызы. Чувствительность органов и тканей, она нарушается. Почему? Самая частая причина – лишний вес. Поэтому при сахарном диабете второго типа мы вам всегда говорим, что у вас на первом месте диета. Цалынмӕ инсулинӕй пайда кӕнын нӕ райдыдтой, уӕдмӕ сӕкӕр туджы ӕмбырд кодта ӕмӕ маргау буары хӕйттӕ ӕфхӕрдта. Ныр сӕкӕрнизмӕ ӕппыныдзух цӕст дарыны фадат ис. Низ ма ӕруадзыны мадзӕлттӕ цӕуынц куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. 80% пациентов диагнозы ставятся врачами-терапевтами. И в дальнейшем они направляются к эндокринологу. Вот коварство этого заболевания, оно как раз и заключается в том, что симптомов второго типа диабета может вообще не быть. Или может быть единственный симптом – общая слабость, на которую, как правило, мы не обращаем внимания. При первом типе, конечно, бывает развернутая клиническая картина, это сухость во рту, жажда. Низ рагацау рабӕрӕг кӕнынӕн ӕххуыс у ӕппыныдзух диспансеризаци цӕуын, ӕмӕ диагноз диабет куы разына, уӕд къухтӕ дӕлӕмӕ уадзӕн нӕй, афойнадыл дзӕбӕхгӕнгӕйӕ тӕссаг нӕу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.